Kardom, neli Sami Mormi Phangchopi, pini Hills Time Karbi Anglong thanji abang non angtong abirta pen arjupon sinang. Pini Center Bazar along KSA Center Branch atum pen Karlitang Sumila Ronghangpi lapen non hetjong Jorhat along lamki kepho Karlitang Dipshikha Saikia aphan ahokpet akangsai pivek nangji pusi kachesong pado. Dipshikha Saikia হত্যাকাৰীক ফাঁচী দিয়ক। ফাঁচী দিয়ক, ফাঁচী দিয়ক। Dipshikha Saikia justice দিয়ক। Justice দিয়ক, justice দিয়ক। Dipshikha Saikia justice দিয়ক। Justice দিয়ক, justice দিয়ক। We want justice. We want justice. Karbi Lo Charli Asong ahin pen ladak Loringthepi along kedo outpost hala Nagaon DC aphan panongsi ladak si nelitum pajirlo, ladak officer in charge aphan. Si lalo nelitum kopi apotsi pajir nangkok ma, kedamtang April 22 arni ilitum angjir Karlitang Sumila Ronghangpi aphan hala rape det lapen apran armu det, la-anchot ta kali, me kai chok aphuthaksi nelitum ladak memorandum along pi pajirlo. Si neli government aphan kipu kangtung abang ke lalo, 22 arni pen pini ke 7 alo, 15 days par-elo, puvoiphit sitame non anta labangso akangsai, ahokpet akangsai longlelang. Si government atum ako lason thakthak, bang 100 aphan dong inghong lang ma, bang 1000 aphan dong inghong lang ma, latum an rape-et pathi-et tong latum aphan ako punishment nangpi lang ma. Lasi lason abang pulotangte itum ladak kedobom a-generation abang heno lapu lake. Itum BJP government atum pulo latum abang beti bachao beti padhao pu. Non ke ladak itum theklonglo. Konatlo beti atum charli, konatlo latum keporhi longlo, konatsi kejui longlo, kedam longlo. Latum kaiketa phere juja. Lasi labang ke komat ma aning keheno atum aphan abang ke alam karjulong pen nangsi alanglitum aphan ke fast track court along vansi ingsaivek pen phasi pidet nangpo. Non lapuson dobom lang pulotangte itum kevangji lang arni sitame komat ne ke klangthupo. Tumi het, tumi dik het tame inut parokpi aphan sitame itum Assam along matlo lake. Dipshikha Saikia pu alangli ta bihek lang. Si kosonsi lason ya tame alangliphan choklem nangkoklo. Lake kopi apotsi choklem nangkokpo, lake ne puthibi government atum puthi lake alanglitum kapangkre de ajoinelo ahokpet akangsai palongledet, ahokpet akangsai pipedet ajoinesi lapuson pine kaprek aning kematha atum sitame choklem bomlang bomlo. Athema alanglitum mathadetpo. De netum rape det pathilok sitame netum aphan thang jongsi action an-e pulotangte netum ke lake ning arong chotlo pusi bang aning heno atum matha rongpo. Lasi labang kalidet ning. La government atum tame prapjin pensi laso step dang, ai step dengsi lake phasi abang pivek nangpo. La-anchot ta kali, itum ladak non hala Himanta Biswa Sarma atum sitame latum abang kaike mata Covid pusi update ver iti. Ta itum abang la kecheng pen kechesong 22 arni pen pini 7 tarik anlo. Kachesong ta non anta kopi pusi ahokpet akangsai itum aphan ingjir aphan nangpipi thekthedetlo. Nangtum Covid tong pine Covid tong counting chot nangpo ma, itum dak ko-anlo, India along, Assam along rape lakha damlote ladak tame ongpiji. Si government atum sitame labang ke initiative en nang lake, alanglitum kechari ajok kechokche ajoinesi lake itum aphan lapuson tame. লোৱা নাই। আৰু আমি দেখি পাইছিলোঁ পৰহি দিনা এতিয়া আৰু আমাৰ এটা ভণ্টিৰ কাৰণে এনেকা হত্যা কৰা হৈছে, দীপশিখা শইকীয়া বুলি। তাৰো 9 বছৰহে আছে আৰু 15 জনমান, 17 মান মানুহ আছে, তাক মানে ৰেপ কৰি কিনি মৰাই দিছে। গতিকে এনেকা হৈ থাকিলে আমাৰ কেনেকা হ'ব? আৰু বিজেপি চৰকাৰে কৈছে যে সিহঁতে বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও বুলি কৈ থাকে সদায়। ইয়াত সিহঁতৰ ৰোল ইয়াতে প্লে কৰে। Phuloni Bazar along inut kulat kebi abangphu Covid-19 kelong. Amen ke Dinesh Majumdar, arta ningkan 40. Pini Loringthepi Police Station pen humrisi akulat ingkir ponthulo. Lake kacheremek kedoji aphansi choningrilo. Phuloni pen Probin Taro, report Hills Time Karbi Anglong. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, lang-ikbom tame Hills Time Karbi Anglong, kardom.